Iwona i Gerard z Sanatorium Miłości wezmę ślub, gdzie będzie wesele? Dzięki Sanatorium Miłości Iwona Mazurkiewicz i Gerard Makosza przyzywaje swoja druga młodość. Seniorzy korzystają z życia ile się da. Sylwestra spędzili na Wyspach Kanaryjskich. Pływając katamaranem i zwiedzając okoliczne wyspy. Narzeczeni odwiedzili m.in. jaskinie Los Yameos de Laguna. Plantacje winorośli w Lageria i przechadzali się po uroczych uliczkach miasteczek. Choć wrócili już dawno do Polski, to nie próżnują, w las nie ujawnili miejsce, w którym odbędzie się ich wesele. Iwona i Gerard poznali się w drugim sezonie Sanatorium Miłości. Najpierw się zaprzyjaźnili. A lepsze uczucie przyszło z czasem, kiedy zakochani spędzili wspólnie wakacje. Było wiadomo, że miłość kiełkuje. Podczas trwania pandemii, Iwona wprowadziła się do willi Gerarda w Zabrzu. My z Gerardem swoją miłość zbudowaliśmy na przyjaźni i zapracowaliśmy na uczucie, które jest gorące i nie gasnie. Różnice wieku i to, że jestem młodsza w ogóle u nas nie widać, zapewniała w wywiadach Iwona. Gerard oświadczył się Iwonie w dniu jej urodzin na przyjęciu zaryczynowym, była m.in. Marta Manowska, prowadząca program Sanatorium Miłości. Od tamtego momentu narzeczeni przekładali ślub. Aż w końcu udało im się wybrać idealną datę i miejsce. Ich miłość, radość życia i czerpania z niego garściami jest piękna. Iwona i Gerard to prawdziwi ambasadorzy naszego programu. Dla nich nie ma barier, granic, wieku. Jest miłość, prawda, wzajemny szacunek, napisała wówczas Marta Manowska. Stwierdziliśmy, że spotkań z rodziną i przyjaciółmi nie ma aż tak wiele, a chcemy celebrować nasze uczucie z nim wszystkimi. A kiedy nie najlepiej wszystkich zebrać w jedno miejsce, jak nie na takiej wesołej uroczystości, wyjawiła Iwona dla Faktu. Iwona zdradziła, że sentymentalnie i romantycznie będzie, jeśli wezmę ślub w zamku w Niepolnicach. W tym samym miejscu, w którym się zaraczyli. Tam też odbędzie się ich wesele. Zakochani zaplanowali, że zaproszę 80 osób, choć nie wykluczają, że lista gości może się jednak wydłużyć.